Aneh-aneh saja ya sana di zaman kini. Yo banyak nan rusak yo sana de teknologi. Inyo balaki yo sana mengaku gadi. Lah sibuk chattingan yo sana petang jo pagi. Laki urang inyo janjian rayu-rayuan yang bekapan ketemuan. Menggaduh laki urang induk boyo gadang. Inyo mencari mangsa iyo di alam maya di alam nyata. Menggaduh laki urang badannya menor, badaknya tababana, gencunya merah pantas sungguh menggoda. Insaf, insaflah, wahai pelakor, tobat-tobatlah, wahai pelakor, buang-buanglah otak yang kotor, rumah tangga orang, jangan digedor. Aneh-aneh saja ya sana di zaman kini. Yo banyak nan rusak yo sana de teknologi. Inyo balaki yo sana mengaku gadi. Lah sibuk chattingan yo sana petang jo pagi. Laki urang inyo janjian rayu-rayuan yang bekapan ketemuan. Menggaduh laki urang induk boyo gadang. Inyo mencari mangsa iyo di alam maya di alam nyata. Menggaduh laki urang badannya menor, badaknya tababana, gencunya merah pantas sungguh menggoda. Insaf, insaflah, wahai pelakor, tobat-tobatlah, wahai pelakor, buang-buanglah otak yang kotor, rumah tangga orang, jangan digedor. Menggaduh laki urang induk boyo gadang. Inyo mencari mangsa iyo di alam maya di alam nyata. Menggaduh laki urang badannya menor, badaknya tababana, gencunya merah pantas sungguh menggoda. Insaf, insaflah, wahai pelakor, tobat-tobatlah, wahai pelakor, buang-buanglah otak yang kotor, rumah tangga orang, jangan digedor.